Cuando estamos haciendo este video, hay que tener mucho cuidado porque es algo frágil y ya ves que podemos romper esto. Primero vamos a encontrar la placa y el disipador de caliente. Hay que desconectar el conector para poder quitar el ventilador. Como ven, aquí el ventilador es una AMD, tiene dos trabas. Hay que levantar lo que es como un seguro, hay que quitarlos, hay que levantar ese manchito que están viendo, como es para arriba. Ahí se desganchó. Bueno, después de eso hay que levantarlo para arriba el ventilador. Ya está enganchado y desconectado. Ya está movible. Hay que quitarlo con cuidado. Como ven, tal como ir para arriba, para hacer un cuidado. Tiene 4 tornillos, como es un viejito ya. Hay que quitarlo. El cooler. Bueno, una vez ya quitado, lo que vamos a hacer es agarrarlo y como ven tiene suciedad, tiene polvo entre las placas, y con una brocha lo que vamos a hacer es pasárselo por arriba para limpiarla bien, que quede sin suciedad. Y si se puede hay que soplarle, o si no podemos usar un aire comprimido para quitar la basura. No tiene que quedar nada, tiene que quedar limpio. Esto hace que el computador se caliente y el calor lo disipe entre todo. Bueno, vamos a agarrar el ventilador. Es muy fundamental esto para la computadora, para que se vaya enfriando, porque si no se puede apagar. Y si hay que tener cuidado porque se puede romper. Como ya lo he dicho, este es un AMD. Bueno, si tenemos la etiqueta, hay que voltearlo de lado donde están todas las especificaciones y los números, ahí como se lo está mostrando. Si pueden ver bien, tiene demasiada tierra el ventilador. Con con la brochita que limpiarle bien, que, bueno, no todo, pero que quede bien limpio. Tiene que ser específicamente de ese lado, del lado que está el cable, para que no confundirnos. Son todas las especificaciones. Eh, bueno, vamos a proceder a quitar la etiqueta. Bueno, una vez que quitamos la etiqueta, como ven, ahí se puede meter tierra al medio. Ahí puede haber una gomita, pero pues como no lo tiene, casi siempre trae una estampita, o si no trae una gomita, y solamente hay que retirarla para que quede así como está. Como ven, es un lubricante. Se puede ser W40, aceite de cocina, no tiene que ser específico al aceite. Lubricante liviano no tiene que ser espeso, tiene que ser suavecito. Obviamente hay diversas marcas, solo que él tiene eso a la mano y vamos a usar eso. Bueno, lo que vamos a hacer, hay que agarrarlo bien, y como ven ahí en la entrada, hay que echarle un poquito de lubricante, no mucho. Bueno, ya que le echamos, hay que moverlo para que el lubricante se esparza por todo y quede bien. Hay que darle vueltas, o si se pueden, hay que pegarle, pero muy despacio, lo más despacio para no dañar y que el líquido se pueda esparcir y lubrique bien. A veces cuando pasa que un ventilador hace ruido o algo así,
es porque le falta el lubricante, y así nada más se puede quitar ruido porque le falta lubricante. Bueno, una vez ya que lubricamos el ventilador, todo, vemos si se puede pegar la estampa o si no con la gomita que viene. Ya que ya lo instalamos, así como lo quitamos, se instala. Bueno, ya está aquí, lo que hacemos es trabarlo de nuevo, así como estaba, y ya queda instalado otra vez el ventilador. Queda igual el ventilador y ya sería todo.